Hello, apni khan sob ke good morning. Bishi deri piche de vlog banai ase. Moi biswas kuri ase apni khan sob manu bishi bhal ase koina. Moi Dimapur de thakishe, etu iman moina para, etu para vlog banabole pare nai. Apni khan bishi manu para hudi thakishe, jungle la vlog ketia banabo, aru apni la farm bi kina hoi ase, update dibi koina. To moi aji jai ase, etia Dimapur de ase, etia 7 baji enia hoi ase. Asol tu 3-4 baji de move kurina jai, Tuensang jabole tu hoile. Hoile bi aji tu moi ekta kam thake nimite olop late hoina move kuri ase, olop rati hoina punji bole pari ase. To etia Dimapur para olai ase, rasta te bi ki ki kina kurina jabo etu bi share kuribo. Etu poila apni khan ke inform kuribole la ekta video banai ase ki etu bosti punja piche te tu hoile poila nishina jungle laga video khan tu aro banai shuru kuribo koina. Aro moi la farm la bi update dibo. Moi farm punja piche te hi video khan bi banai na dikha nai, ki hoise, kinaka ase, etu sob bi update dibo. Video sai thakibi, enjoy kuribi. Iphale para etu Showuba phale para alak ase. Iphale para etu Patkai College phale para jai na jabole ase. Oi, moi ma punjise de, etia toh. Etia Kohima par kurina ahina ekta jaga te rukhi ase, bhat khabole ase. Naga Rice Hotel koina ase, tate bhat khabo. Sabi tu ase. Tuensang district punjise etia toh. Dimapur te dhup bi mari mari na iman gorom thakise. Sabi toh, etu cloud para bhorta hoina ase. Pura sabi cloud para bhorta. Afsus ase. Aro barish bi girina ase phale toh. Afsus bi ekta ase aro khushi bi ekta pa ase. Thanda ase, moja ase. Hoile bi dhup mari mari na gorom thakia jaga te para achanak para eneka cloud dikhia toh na barish giribole. Afsus feeling bi ekta ase. Sabi toh pura bhorta cloud para andhera ase. Hey, sabi, Tuensang punjise de. Sabi, etu ase, niche te Tuensang. Etu adha dikhi ase, iphale ahina. Hoile bi Tuensang punjise de, che. Jaldi punjise. Dimapur te para 7 baji nishina aise, yate 5:30 nishina punji ase toh. Bishi jaldi punjise kobo. Etu ase. Dada ase de. So, punji jaise de. Etia Shamator punjibole ase. Etu Sangphur bosti laga jungle te khara kuri ase. Hoile bi ekta bishi feeling bhal pa tu na, hawa thanda aro jungle aro silent, kon bi nai, khali jira khan he alak kuri ase. Sai sabi de, kiman relief feeling bhal pai na. Etu la feeling tu city te town te thaki kena napai, bosti te pai etu. Sabi, etu Shamator jala rasta ase. Sabi, etu Khunungpung bosti ase. Aro Shamator punjise. Hoile bi pura cloudy ase, andhera na dikhi, etu mountain te toh ase. Pura cloudy ase yate toh he. Shamator punjise de. Etu jale di Shamator khumai na aji Phujuri jai ase. Moi etia Shamator town te jai ase. Tate moi laga shop ekta khuli na ase. Apni khan ke bi etu dikhai dibo de. Sai thakibi. Etu niche wala junction ase de. Aro moi la shop tu opor wala te ase. Moi dikhai dibo sabi. Sabi etu ase de, opor la junction tu Shamator district laga yate ase. Moi dikhai dibo, oh, tate. Sabi etu ase de, SY Meat Shop. Aro etu SY Meat Shop bi, SY tu ki ase moi koi dibo. Etu ase sabi. Bhitor te bi dikhai dibo. Etu, etia ghor tu kiba hua nai. Ghor tu etu etia temporary nimite banai la ase. Etu nimite ase, thik thak kali porjon tu banai lobo na. To sabi etu freezer rakhi ase. Aro mangso khan tu ena sabi. Ekdam neat and clean te rakhe. Aro etu nishina sabi. Ajikali tu koa nishina makhi bishi ase na. Etu nimite saf safai nimite. Etia aro summer te tu makhi para bhorta hoi jabo. To etu hygienic nimite etu moikhan freezer bi rakhi ase. Sabi etu ase na. To etu bank ja la rasta ase. Etu aro etu sabi town etu junction etu opor ja la. Etu Shamator te thakia manu para tu janibo. Opor te uthi na apni khan ke olop kotha kuribo de. Ghor opor te uthi ase moi. Yate para view bishi bhal dikhe. Oh, sabi. Baap re baap. Hey. Etu Shamator village ase. Aro Shamator town laga church etu sabi. Town tu etu la mountain next te ase. Etu ase de sabi. Moi la ghor opor te para ena view dikhe. To yate moi apni ke ekta kotha kole mon thake to apni khan dikhishe etu mangso bika la ekta dukan khuli na ase. Koa nishina etu building tu etia asol tu malik khan para tu bhangai na phelabole laga. Hoile bi acha hoina Kukai Agyu malik tu tai para thik ase apni kuribole ase koile kuribi koina nabhangai dina aro ghor bi ena rakhi dina kura la ase. Kali porsu tu etu bi bhal ghor hoi jabo. Etu piche te bhal para aro bi etia para bhal neat and clean ekdam hygienic store tu khulibole bhabana kuri ase. Etia tu shop hi ase, moi kali porsu tu store ekta bishi bhal khulibole koshish kuri ase. To Shamator district te thakia khan, Shamator te thakia nahoile Shamator district te bosti osor te thakia nahoile bi apni khan town te adam te mangso lobole ase koile apni khan jai na lui dibole pari ase. Moi la viewers khan, moi la subscribers khan, apni khan jai kena etu moi la bhai aro ekta Kukai cousin brother bohe. To moi number tu screen te di ase, number duita bi di ase. Apni khan judi mangso advance para lobole book kuribo koile bi phone kurina book kurina rakhibole pari ase. Aro mot para enika apni khan lobo koile bi kiba kibi kam thake time te etu bi apni khan phone kurina book kuribole pari ase. Aro judi moi agete koa nishina bosti te para akhan tole shopping kurina kam kurina berai sham te hi jai. To ena time te sham phale tu mangso bhal napa hoi jai, nahoile nathake bi hoi jai. To apni khan phujur te khushi pa laga mangso loi na rakhibo koile bi moi la freezer koa nishina bishi dangor ase, apni khan dikhishe. 200 kg, 300 kg to aram para jabole laga ekta ase. To apni kiman kiman hoile bi loi kena bhal para pack kurina, apni la suku para sai kena bhal para pack kurina rakhibo pari ase. Aro sham te phujur te kina fresh thakishe, etu same fresh ekdam bhal para apni loi jabole pari ase. Aro dur te ja manu khan nimite tu etu ekta bhal bi ase. Khun tu kile koishe koile tai laga gao bhitor te khusi jai, leak nahoi. Khun thaki thaki na lui jaise koile bag te leak hoi, gandai khichim ena hoi. To dur te lui jabo nimite tu khun tu tai laga gao bhitor te khusi jai, ice hoa nimite. To etu bishi bhal ekta hoi jai. Aro kunba manu para koi koi yate moikhan freezer rakhia tu koa nishina nahoile rakhibole kam hi nai, freezer tu ephale Dimapur te nishina eman gorom bi nai. Hoile bi makhi karne etu letera ase makhi tu, aro summer time te tu nakobi makhi para hi mangso bhorta hoi jai. To etu moi sabole khin lage moi tu, aro khabole bi alsi lage. Moi dusra jaga te kini na kha time te bi kot kot te hoile bi. To etu nimite moi sai na etu nishina tu moi khushi napa nishina manu bi khushi napai thakibo, etu karne freezer te rakhi na at least sapha lobole dibo. Etu la bhabana para freezer bi rakhi la ase. Hoile bi kunba manu para tu koi koi khun nathakia hoi jai freezer te rakhia, nahoile freezer te thakia mitha nathakia hoi jai, ena koi koi. Hoile bi etu nishina nahoi. Moikhan etu freezer te rakhi na nakha para, adat naho para ekta eneka hi bhabi la ase. Nahoile etu nishina nahoi. Khun tu bahar te olai jai na, tai la gao bhitor te khusi jai. Gorom pani te jai na kiba kurishe koile aro etu tai kina thakishe mangso tu etu nishina hi ahi jabo. Khali tai la mangso tu tight hoi jai freezer te rakhia tu. Etu ase. Moikhan machi khan tu sabi. Tate para, Dimapur phale para lui na aha time te para ice te rakhi na muria laga, already muria laga ice te thali na ani kena 2-3 hapta, 1 hapta minimum eneka ice te rakhi laga bi moikhan eku na hoina problem na thaki na khai. Gahori mangso tu ulta fresh mare phujur te. Khali moikhan etu makhi letera na hoi dibole nimite hi hygienic saf safai nimite freezer te thali na rakhi laga ase. Aro kitiaba sham te mare laga phujur te takhan jaldi uthibo na parise koile sham te mari na rakhi na phujur te di. To etu ek din bi na hoi. Khali 4-5 ghanta hi rakhi laga ase. Etu para tu eku problem nai. Aro moikhan freezer rakhi tu hapta hapta nohole bishi der mari na rakhi na bikabole nimite na hoi kena khali hygienic nimite rakhi la ase. Nohole koa nishina moikhan ephale tu thanda ase. Ena kuribole eku kam nai. Etu karne apni etu bi koi di ase. Bishi manu kunba tu confuse hoi na eneka koa nimite hi eni etu saba kuri dia lai ase. To apni khan Shamator te ahise koile junction opor te etu bank osor te ase. Moi dikhai dise, apni khan jani thakibo, Shamator district manu para toh sob manu para janibo. Aro dusra district te thakia manu khan hoile bi Shamator te Adam te mangso lobole ase koile tate jana lobo pari ase koa toh apni ke bi koi di ase. Kun khan video last tak saise, apni khan sob ke bishi thanks. Aro etu laga channel te vlog laga video toh etia toh hoile hapta te ek bar dui bar nishina toh ahi thakibo de koa toh apni ke bi koi di ase.